Saluton al ĉiuj. Mia nomo estas Peter Rohr, kaj mi antaŭe vizitis Ĉinio, kiu mi lernis multe da Esperanton dum unu monato kurso. Mi faris prelegon pri tio la venonta lunde vespero en la klubo KEK en Kopenhago, kaj mi pli ĝojas, se vi venos tie. Dankon. Okej.